¿Qué pasó? ¿Qué está mal? ¿Qué está ocurriendo? Chicos, un perro enojado arrancó un pedazo de la piscina. ¡Ayúdenme a tapar el agujero! Quizás mi pieza de rompecabezas encaje. No, Jake. Tu pieza no encaja en el agujero de la piscina. Lo siento. Entonces, ¿quién puede arreglar la piscina? Pulsa me gusta si es Mr. Beast. Suscríbete si es Fede. Tienes 3 segundos. No te preocupes, mi amor. Te ayudaré ahora mismo. Fede, tu pieza de rompecabezas tampoco encaja. Lo siento, no me merezco tu amor. Te ayudaré ahora mismo. No es necesario comprar nada.